nawr te, fe gydwn ni'r tywysoges am foment I fynd am rhywbeth sy'n holl bwysig fyd. A'r de y prif gylch I ddala prif Pencampwriaeth y Cobiau Cymreig. O dan y ddoi ferniad, Zara Owens a David Davies, brydfa Ceilan. Lle ni'n gallu gweld fan hyn nawr, mae Heolas Prydferth a Jessica Price yn y llydd y cysig, a Garth Fach Classic Edition gyda Katie Married Payne yn ail, a ni hefyd yn gallu gweld tireinio'n llew fyna gyda Vicky Smith, sef enillydd y merch. Mae yna adfarch fyd yn dos ringside Zorba enillodd dosbarth yr adferch. Oes. A fel ni'n gweld, mae yna ambell I riban glas wrth gwrs, gall hwnna fod. Gallwn nhw ddod I gystadlu, achos gall bod bydd y beirniad yn moyn rhoi'r is wobr I rhywbeth oedd yn ail o'r un dosbarth ar Pencampwr. Yn union, felly Llynhelig Mr Jones fyna a Renfag Red, Sioe Red Admiral, rydw fi, yn gobeithio bod nhw yn mynd I chael. A beth wyt ti'n meddwl, Beth? Ti sy ar profiad yn yr adran hyn? Wel, na'r peth am beth I berniadu yn tyfe. Nid yn ornod I yw I. Andi fe. Nid I fi benderfynu. Be fydde ti'n mynd amdano fe? Wel, i'n feddwl I watcho Zara, ti'n gwybod, a'i dewis hi o beth wy'n gallu gweld o'r lun I. Mae'n licor beth sy'n codi tu flaen iddi a mynd mlaen yn dyfe. Ringside Zorba, mae hwnna'n anifer sy'n grif tu ôl ac yn trefeili a'i ffrant lan yn dyfe. Falle, yn y farni, falle bydde hwnna wedi apelio I Zara, ond wrth gwrs mae yna feirniad arall, David Davies fyd. Fi'n credu bod Zorba wedi cael y gil wobr o blaen. Y gil wobr, Y gil wobr, ond fi'n credu. Sa'n siŵr bod e wedi cael y Pencampwriaeth, felly a'i diwrnod nhw yw I heddi. Te. Rhaid cael sgwrs I egluro. Mae'n disgwyl I fi fel bod y ddoi ferniad wedi benderfynu egluro i'r stiwardiau nawr yn dyfe beth yw I dewis nhw. Fi'n credu. Felly. A dyma penderfyniad Beth. Gwed yr enw. Tireinio'n llew gyda ni fyna o berchnogaeth Daniel Garner a Vicky Smith yn y cyfrwy wedi cael y Pencampwriaeth ar gyfer y cobiau o dan gyfrwy. Ac yn ail, yn cael y gil Pencampwriaeth mae Llynhelig Mr Jones fyna gyda Sarah Parker yn y cyfrwy. Sa'n siŵr lle mae wedi cael yr osglwm gwyrdd ohono fe, achos glas mae wedi cael yn y dosbarth yna. Ie. Ac wrth gwrs, un pen o'r cylch, dyma hi. Wedi dod i'r de I gael golwg ar y Cobiau Cymreig, yr holl bwysig Cobiau Cymreig. Ac mae hi nawr yn cael sgwrs gyda ddoi feirniad ar ochr hyn, ar ôl un o ddewis. Y ddoi geffil sy'n tu flaen. A fel wyt ti'n gweud Beth, byddai dim lot yn paso'r fenyw hyn. Na, sy'n ni'n meddwl. Dewis a clipran am gyffyle yn dyfe. Mae'n disgwyl digon o diddordeb. Yn beth mae pawb yn gweud? Odi. Fi wedi cael y fraint o sgwrsio gyda'i ar ôl ennill yn Sioe Ceffyl y flwyddyn. Ydw fe? Ac oedd hi'n cymryd o sylw, ond I wir yn teimlo fel sy'n di deall yng nghyffil un iawn yn mynd diwedd. Wybodus ydw I. Odi, mae'n hynod o wybodus. So, gofio, tireinio'n llew fel mae fe wedi fagu nawr te. Gofio. Ronath Solomon ag allan o tireinio'n Jubilee Rose. Wedi fagu gyda Taylor Jones. Dyna bleser yn dyfe. Cael y cerdyn goll bwysig wrth y dywysoges. Bydd llun bach yn siŵr I fynd ar y mantelbys.
Oedd rhyw eiriau bach yn cael ei siaro fyna rhwng Daniel a'r dywysoges. Sa'n ni wybod beth o'n nhw. A fel o ti'n gweud, is Pencampwr llwyn helig Mr Jones yn dyfebeth. Ie. Eiddo Sarah Radford fi'n caru a Sarah Packer ar ei gefenau. A fi'n credu, mae fan hyn yn y sioe hyn, nath Sarah Packer spotio fe gynta mewn llaw. O, i fe? A nath i feddwl, dyna chi geffil bach pert, fydde'n edrych yn bert dan Gyfrwy. Felly, cedi fel am ar stori mynd. So'r ddoi farch, wrth gwrs. Dwi'n just wedi sylwi fi. Ie, a na pam mae mor bwysig pan chi'n ail i wneud yn siŵr bod chi'n rhoi popeth mewn iddi yn y Pencampwriaeth. Na, dwi fe. Cos mae'n ddosbarth wahanol, ddosbarth newydd. Na, da iawn i'r ddoi hyn. A'r enillydd, wrth gwrs, ti'r ein o'n llew. Fe ddalew hwnna'n ligadu yn gynharach. Oedd e'n yn y dosbarth. Oedd e'n fyw yn dod e, ti'n bod, oedd e... Ni'n mynd gweld Vicky Smith yn aml iawn fan hyn, ond bo hi ar y brig. Yes, I'm sure you want to see them once again. Make some noise for that champion, ladies and gentlemen, under the door. A dyma ni diwedd beirniadu y Cobyn Cymraeg o dan Gyfrwy. Enillydd yr dosbarth y meirch tir ein o'n llew i Daniel Garner. Enillydd y dosbarth a mlaen i ennill brif Pencampwriaeth y Cobiau o dan Gyfrwy. Da iawn ti.